Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwakũlya ala maendeeĩte na kũvangĩthya maandamano ma mũika Wakatatũ tũendete mambe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atongoi angĩ na kũmantha ũsũngĩo. Aineena sokonĩ wa Nyayo ũla wĩ kĩkũmbũlyo kya ĩũlũ, Mutuse ĩngĩ nũwetie kana ve ateti anene ala methĩĩtwe mayothothea ithokoo mevithanĩtye na maandamano ma mũika, vala ũmwendie ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua aelesye kĩtumi kya kũvangĩthya nduuthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kwaa mbesa sya mũvothi wa kũthanthasya mwĩtũki ũkwati kĩsionĩ kya Nyayo, Kĩkũmbũlyo North, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala Mutuse waweta mĩatĩanĩo ĩla ĩvaniwe Wakatatũ ũũ nĩ amũika ma Gen Z isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya ti ũsũngĩo mwĩthĩanu wa syĩndũ ila meũlalamĩkĩa. Ayenda amũika aa vamwe na atongoi ala mena maũnungunũsyo kũkonya maweku ma silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa maweku kwĩsĩla ũneenany'a na silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Tarehe 25, tumesikia kuna wale wanapanga kuleta fujo na kuumiza na kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. We want to tell them that mahali tumefika katika nchi ya Kenya, there is nothing so big that it cannot be handled through dialogue. Kama kuna yeyote ambaye ako na malalamishi, kama kuna yeyote ambaye ako na mambo anaona hayaendi vizuri, there are forums kwamba wa viongozi wanaweza kukaa chini, tukaongea, tukatatua bila kuharibu mali ya wananchi na bila kuumiza wananchi na bila kutumia vijana wetu vibaya kuleta uharibifu na vifo katika nchi yetu ya Kenya. Nairobi na katika miji yetu, tunawataka tuwaulize kwa unyenyekevu, everything that you are complaining about, mambo yote ambayo mnataka, it can be handled through dialogue. Give dialogue a chance. Hakuna jambo lolote ambayo inaweza tatuliwa kupitia kwa streets, kupitia kwa demonstrations, kupitia kwa vita. Ama inawezekana kutatua mashida ya Kenya kupitia kwa vita? Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ amũika aa ma Gen Z mavanĩĩe kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũlilikana mbee wa enzao 60 ala mooaiwe mwaka mũvĩtu maandamanonĩ ma kũleana na mũswada wa mbesa kana finance bill ya mwaka ũsu, vamwe na kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũla meũweta usũĩtwe nĩ wangangany'o ũla ũendee kwongela ngalama ya maisha vaa nthĩ ya Kenya. Kũteka nyara na kũaa amũika katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o, maandamano ala Mutuse waweta maina kĩeleelo ĩndĩ malikĩlwe nĩ amwe ma atongoi ta ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũvalaany'a mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Na kama wewe ni kiongozi na unasema unataka kupanga maandamano, badala ya kutumia vijana maskini, vijana wa kina mama na wazee maskini, weka watoto wako tuone wakiongoza hapo mbele. Serikali ipewe muda ifanyie wananchi kazi, wabunge wapewe muda wafanyie wananchi kazi, alafu 2027 kila mtu atakuja na track record yake. Ama namna gani? Haya wote, hakuna mtu amezaliwa jana. Wale wako upinzani na wale tuko kwa serikali, hata nyinyi mulikuwa kwa serikali siku moja, tutawauliza maswali. Tukuuliza, wakati ulikuwa naibu wa rais, ni nini ulifanyia wananchi wa Kenya? Ama namna gani? Huyu mtu wa suti kombo, huyu mtu mkabila ambaye tulifukuza, tunasikia kwamba alionekana kwa hoteli moja Nairobi akitoa pesa na akipanga jinsi kutakuwa na maafa na kutakuwa na vita Nairobi. And we want to warn him, tumia watoto wako, usitumie watoto maskini kwenda kufanya maandamano. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, nthĩnĩ wa maandamano ma mwaka mũvĩtu, ĩlembeta ya Ũkambanĩ nĩyeekũnisye mũno nthĩnĩ wa mũisyonĩ ta mũsyĩnĩ wa Wote, ũla wĩ Malĩ, Makĩndũ na Kibwezi, yoneka kwĩtha syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Vala ve na wia wa kĩu kwĩsyokeleela ĩngĩ mwaka ũũ, Mutuse waweta ũsu tiw'o mũtw'ĩo wa ĩlembeta ya Ũkamba. Vandũ vake ayenda Akamba kũeka mũtw'ĩo ũsu na kũlika silikalĩnĩ kũketha maendeeo. Tumekuwa katika upinzani miaka ya kutosha. Imefika wakati sasa jamii iamue na tufanye kazi na Mheshimiwa William Ruto ndio watu wetu waweze kupata maendeleo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na nitatembea kila mahali katika Kenya mzima na katika hii sehemu yetu ya Ukambani to tell our people the truth. We have allowed some people to mislead this community for far too long. The time has come for our community to also benefit from the national cake. Mũtongoi TV kuma Nyayo, Kĩkũmbũlyo North, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.